Il Signôr da las schieries, Diu di Israel, al dîs cussì: Si tornarà a dî ancjemò cheste robe ta la tiare di Jude e ta las sôs citâts, cuant che o varais ledrosât il lôr destin. Che il Signôr ti benedissi, cjase di justizie, mont sante. Aventi si sistemaran Jude insiemi cun dutes las sôs citâts, i contadins e chei che a menin a passon il trop. Di fat, jo o ristorarai l'anime sfinide e o sostentarai ogni anime inflapide. Par chel mi soi sveât e o ai cjalât. Ve, il me sun al ere dolç par me. Ve, a vignaran dîs, sentence dal Signôr, che jo o semenarai la cjase di Israel e la cjase di Jude cun semence di om e cun semence di besteam. E al sucedarà che, come che o ai veglât sore di lôr par disladrisâ, par sdrumâ e par butâ jù, par fiscâ e par fâ damp, cussì a veglarai sore di lôr par fâ sù e par plantâ, sentence dal Signôr. In chei dîs no si disarà plui: i paris a àn mangjât il garp e i dincj dai fîs si son peâts, ma ognidun al murarà par colpe da la sô tristerie. Chel che al mangjarà il garp al varà lui i dincj peâts. Ve, a vignaran dîs, sentence dal Signôr, che o fasarai cu la cjase di Israel e cu la cjase di Jude un pat gnûf. No come il pat che o ai fat cui lôr vons, la dì che jo o ai cjapâts pa la man par fâju saltâ fûr da la tiare dal Egjit, parcè che a àn tradît il gno pat, cun dut che jo o eri il lôr Signôr, sentence dal Signôr. Ma il pat che jo o fasarai cu la cjase di Israel sul finî di chei dîs al sarà chist, sentence dal Signôr. A metarai la mê leç dentri di lôr e o scrivarai sul lôr cûr. Jo a sarai il lôr Diu e lôr a saran il me popul. E no si inscuelaran plui un cul altri disint: Ricognosseit il Signôr, parcè che ducj mi ricognossaran, dal plui piçul al plui grant di lôr, sentence dal Signôr, parcè che jo a perdonarai la lôr tristerie e no mi impensarai plui dai lôr pecjâts. Cussì al dîs il Signôr, che al dà il soreli pal lusôr dal dì, leç a la lune e a las steles pal lusôr da la gnot, che al alce il mâr e al fâs mungulâ las sôs ondes, e che il so non al è il Signôr da las schieries. Se chistes leçs a vessin di sparî da la mê presince, sentence dal Signôr, ancje la semence di Israel a finissarès. No sarès plui par me une gjarnazie, par in secula. Il Signôr al dîs cussì: Se si rivàs a misurâ il cîl adalt o a esplorâ las fondes da la tiare abàs, alore jo a butarai di bande dute la semence di Israel par dut ce che e à cumbinât, sentence dal Signôr. Ve, a vignaran dîs, sentence dal Signôr, che la citât dal Signôr e sarà tornade a fâ sù da la toresse di Cananel fintremai a la puarte dal cjantonâl. La cuarde par misurâle e saltarà fûr denant di jê, e larà sul çuc di Gareb e a voltarà da la bande di Goe. Dute la concje, i cadavars e la cinise e i cjamps fin al riu Cedron, fin al cjanton da la puarte dai cjavai a soreli jevât, al sarà dut consacrât pal Signôr. No si butarà jù plui e no si sdrumarà plui, par in secula.